Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng tepang di sareng ibunya di pelajaran bahasa Sunda. Nah, ayeuna materi salajengna anu ku urang bade bahas nyaeta materi panumbu catur. Naon sih Bu panumbu catur teh? Nah, engke ku urang bahasnya sasarengan. Nah, saat eta Ibu bade ngajelaskeun naon wae anu ku urang bade bahas. Anu kahiji nyaeta perkara panumbu catur. Lajeng kana lengkah-lengkahna janten panumbu catur teh kumaha. Teras aya hal anu kudu dipilampah. Lanjut deui pancen panumbu catur. Nah, sateacana panumbu catur atawa moderator sakapeung disarwakeun jeung panata acara atawa MC. Panumbu catur jeung panata acara teh aya bedana nya. Nah, ku urang bahas ayeuna. Nah, panumbu catur nyaeta anu nyepeng kadali ngatur jeung ngokolakeun dina hiji jirangan atau sesi kagiatan. Jadi, panumbu catur atau moderator itu adalah seseorang yang memegang kendali pada suatu kegiatan, ya, misalnya seminar atau acara-acara lainnya. Moderator kakara bisa menang kadali upama geus dihaturanan ku panata acara. Jadi, moderator baru bisa memegang kendali acara tersebut apabila sudah dipersilahkan oleh panata acara. Panata acara itu adalah panitia, ya. Jadi, ketika acara mulai, si moderator itu belum memegang kendali acara, ya, karena belum dipersilahkan oleh panitianya. Jadi kalau panitia sudah mempersilahkan moderator untuk memegang acaranya, untuk memegang kendali berlangsungnya acara, baru tugas moderator di situ dimulai, ya. Jadi beda dengan MC. Lanjut. Nah, moderator teh jalma anu pancena minangka panengah, hakim atawa wasit dina hiji kagiatan, boh sawala atau rapat, boh diskusi. Jadi moderator itu adalah orang yang tugasnya adalah sebagai penengah, ya, seperti hakim atau wasit pada satu kegiatan, mau itu rapat atau diskusi, ya. Moderator oge anu ngarahkeun diskusi ngeunaan hiji perkara. Moderator juga ia mengarahkan diskusi tentang satu persoalan. Lanjut. Nah, dina lumangsungna acara diskusi, panumbu catur atau moderator kudu boga sikap memihak ka salah sahiji pihak. Jadi, pada berlangsungnya acara diskusi, moderator harus mempunyai sikap yang netral, yang objektif, atau tidak berpihak kepada salah satu pihak, ya. Nah, lanjut, upama aya konflik di tengah-tengah lumangsungna acara, panumbu catur kudu bisa jadi penengah, ya. Kalau kita misalnya ada diskusi tentang tema A, terus tiba-tiba ada yang pro dan ada yang kontra. Lalu ada konflik di tengah-tengah berlangsungnya acara. Nah, tugas kita sebagai moderator adalah yang pertama kita tidak boleh memihak salah satu pihak, ya. Kita harus netral dan harus menjadi penengah di antara si pro dan si kontra. Seperti itu, ya. Lanjut lagi. Nah, ayeuna urang asup kana lengkah-lengkah jadi panumbu catur. Anu kahiji, urang kudu ngawasa pasoalan anu luyu jeung jejer atau tema acara. Ya, jadi kita harus menguasai persoalan yang luyu jeung jejer. Jadi yang sesuai dengan tema acaranya. Ya, lalu kita menyusun kalimat pengantar sebelum kita memberi kesempatan ke pemateri, ya. Bagusnya hadena mah urang geus maca heula makalah atawa materi dina wangun slide dina PowerPoint ti unggal narasumber. Jadi bagusnya nih kita
baca dulu nih slide PowerPoint yang akan dibacakan oleh si pemateri atau si narasumber ya. Jadi kita menguasai betul-betul persoalan apa yang akan dia bahas. Seperti itu ya. Lalu yang kedua, mika nyaho kaayaan jeung kasang tukang pamiarsa. Jadi kita harus mengetahui nih keadaan dan latar belakang dari audiens ya. Pemirsa itu pemirsa atau audiens. Untuk apa? Untuk memilih diksi atau kata-kata yang sopan, yang enak. Kan tidak mungkin ya kalau si audiensnya para pejabat tapi kita menggunakan bahasa yang non formal atau bahasa yang bercandanya atau pengantarnya, pembawaannya itu yang leha-leha, yang tidak santai ya, itu kurang baik. Oke, paham ya? Lalu yang ketiga, mika nyaho kalungguhan pangjejer atau narasumber. Jadi kita harus tahu nih kelebihan si pemateri ini tuh apa gitu ya. Dia tuh siapa? Lanjut deui, anu kaopat nyaeta mika nyaho runtuyan acara. Jadi kita harus tahu susunan acaranya itu apa aja ya. Terus juga selain susunan acara, kita juga harus mengetahui berapa lama sih waktu yang disediakan oleh panitia ke setiap narasumbernya ya. Terus kita juga harus tahu berapa lama waktu untuk tanya jawab, sesi tanya jawab, juga berapa sesi nih tanya jawabnya. Kan biasanya suka ada yang satu seminar atau satu pembahasan itu dibuka sesi tanya jawabnya untuk 3 pertanyaan. Ada juga yang 1, ada juga yang 2 ya. Itu jadi kita harus koordinasi juga nih sama panitia acara. Dikasih kesempatan berapa audiens untuk bertanya. Seperti itu ya. Terus juga kita harus tahu waktu untuk istirahat dan mengatur suasana yang santai gitu ya. Jadi kita harus ngatur waktunya untuk istirahat dan kita harus ngatur suasananya juga biar jadi santai itu seperti apa ya. Itu tugas moderator juga. Oke, lanjut lagi ya. Yang kelima, nataharkeun catatan singget pikeun ngingetan waktu anu disediakeun ka pangjejer. Jadi kita harus menyiapkan catatan kecil, catatan singkat untuk apa? Untuk mengingatkan waktu ke si narasumber ya atau ke si pangjejer eta, pemateri eta. Nah, misalnya gini, punten waktosna kantun 5 menit deui mangga dicindekeun bae sareng dipungkas atau bisa juga hapunten waktosna atau seep mangga dipungkas bae gitu ya. Jadi kita juga harus tegas, misalnya dikasih waktu 15 menit oleh panitia acara, dilihat dulu nih si narasumbernya ngomongnya kemana-mana nggak nih gitu. Nanti kita ingetin dulu kalau dia ngomongnya udah selesai, sebenarnya materinya sudah selesai tapi dia ngomongnya kemana-mana gitu. Nah itu kita bisa ingetin kalau waktunya sudah habis. Tapi kalau si materi yang dia bawa belum selesai, kita bisa koordinasi dulu ke panitia acaranya. Bagaimana ini? Apakah dikasih toleransi waktu atau kita tetap ditutup aja gitu. Kita ingetin aja nih kalau waktunya sudah habis gitu. Ya, jadi itu bisa kondisional ya, tapi tetap kita harus tegas sama narasumber juga ya. Karena menghargai waktu juga dan biar ada sesi tanya jawab agar kita juga bisa lanjut ke acara selanjutnya, sesi tanya jawab ya, menyesuaikan waktunya. Lalu lanjut lagi yang keenam, nyaeta nyiapkeun buku catatan, nyatet pokok-pokok penting pangjejer. Kita harus menyiapkan buku catatan untuk apa? Untuk mencatat pokok-pokok penting yang disampaikan oleh si narasumber. Nah, catatan ieu oge bisa dipake pikeun nyatet ngaran jeung pananya anu diajukeun
ku pamiarsa dina waktu lumangsungna tanya jawab. Jadi catatan ini kalian harus bawa, kita nih sebagai moderator, kita harus membawa buku catatan kecil. Untuk apa? Untuk mencatat pokok-pokok penting yang disampaikan oleh narasumber. Ya, juga bisa untuk mencatat siapa nama audiens yang bertanya dan pertanyaannya itu seperti apa. Ya, pertanyaan apa yang dia lemparkan ke si narasumber itu dicatat sama kita, namanya juga siapa, begitu ya. Lanjut ya, yang ketujuh yaitu raksukan atau dangdanan luyu jeung tema acara. Ya, jadi kita harus menyiapkan, kita harus berpakaian dan berdandan itu sesuai dengan tema acaranya. Ya, misalnya tema acaranya tentang Hari Kartini. Kan tidak mungkin ya kita menggunakan bajunya misalnya baju gamis gitu. Ya, itu kan bajunya sopan tapi tidak sesuai dengan tema acaranya. Ya, kebayang ya misalnya tema acaranya apa, berarti kita harus pakai baju yang seperti apa, menyesuaikan. Seperti itu ya nak. Lanjut lagi, yang ke-8 nih terakhirnya eta nyiapkeun alat panuduh waktu atau jam. Ya, kenapa? Untuk karena kita biar bisa tepat waktu, kita harus bawa jam, kita lihat nih, si pemateri ini punya kesempatan 5 menit lagi gitu, berarti apa yang harus kita lakukan, gini, misalnya, kita harus ngingetin di jam sekian, gitu ya. Kalau misalnya kita tidak membawa atau orang tenyandak panuduh waktu, alat panuduh waktu atau jam, nah, kita bisina si waktu anu tos kupanata acara disadiakeun teh bisa lewat, bisa leuwih kitu nya. Artosnya ayeuna urang lanjut deui. Nah, hal anu kudu dipilampah. Yang pertama, anu kahiji, datang leuwih heula tibatan pamilon. Kita harus datang lebih awal dari peserta ya, atau dari audiens ya, pokoknya bareng sama panitia acara. Kita datangnya harus lebih pagi, lebih awal ya. Anu kadua, pariksa sound system jeung kasiapan slide materi. Ya, kita harus lihat nih sound systemnya atau mikrofonnya, kita tes nyala nggak gitu, terus kedengeran nggak sampai belakang gitu ya. Kesiapan slide pematerinya juga, slide presentasi pematerinya juga harus dilihat sama kita nih, udah siap belum gitu ya. Pariksa oge ngaran lengkap jeung gelar pangjejer. Ya, ini jangan lupa. Jadi kita juga harus memeriksa nama lengkap si pemateri juga gelarnya. Ya, kalau dia mempunyai gelar, kita harus lihat nih, bener gak nih gelarnya. Cara penulisannya seperti apa. Lanjut lagi. Lanjutnya anu katilu nyaeta ngawanohkeun diri ka pangjejer samemeh prung. Jadi kita harus memperkenalkan diri ke narasumber sebelum dimulai. Ya. Nah, gunanya apa? Gunana sangkan urang leuwih akrab dina lumangsungna acara. Jadi gunanya adalah biar kita lebih akrab nih sama si pemateri selama berlangsungnya acara. Gitunya. Lajeng nyiapkeun biodata atau CV keur dibacakeun ku panata acara. Nah, kita yang harus menyiapkan biodata atau CV. Ya, nanti biasanya si panitia acara itu akan memperkenalkan kita ke para audiens. Ini loh moderatornya di seminar ini. Nah, kita harus menyiapkan biodata. Lalu CV-nya kita pernah berpengalaman menjadi moderator di mana misalnya, atau kita ini adalah seorang apa gitu. Jadi biar si audiens itu tahu siapa yang akan membimbing mereka selama acara seminar berlangsung gitu. Moderatornya siapa sih gitu. Misalnya, oh si Bu ini jadi moderator di acara seminar Kartini misalnya.
gitu ya. Lalu nanti dibacakan oleh panitia acara, dia itu pernah gini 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 gitu ya. Jadi kenal gitu, si audiens itu tahu siapa sih yang akan membimbing mereka selama acara berlangsung. Seperti itu ya. Anu kalima nyaeta maca heula biodata unggal pangjejer. Pastikeun urang macana bener. Ya, jadi harus dibaca. Jadi kita membacakan biodata si pemateri. Kalau tadi kita dibacakan oleh panitia acara biodatanya, kita sebagai moderator membacakan biodata si pemateri atau narasumber dan harus dipastikan kita membacanya dengan benar ya. Terus tanyakeun ka pangjejer upama aya bagian tina biodata anu tepati jelas. Ya, kita berhak untuk bertanya soal itu. Ya, misalnya ada yang sesuatu yang tidak jelas di biodatanya, nah nanti boleh ditanyakan, itu juga bisa berguna agar kita terlihat lebih akrab dengan si pemateri atau pangjejer. Seperti itu. Oke, Ana ya. Ayeuna urang asup kana pancen panumbu catur. Nah, tugasnya apa sih panumbu catur atau moderator teh? Ya, yang pertama anu kahiji nyaeta bubuka. Bubuka, tugas mimiti panumbu catur teh nyaeta muka lumangsungna presentasi, diskusi, seminar, lokakarya atawa debat. Ya, eusina biasana ngucapkeun salam, ngedalkeun rasa syukur, jeung panuhun pikeun kasempatan jadi panumbu catur. Ya, jadi bubuka itu adalah tugas awal dari moderator, yaitu membuka berlangsungnya acara. Ya, mempresentasi, diskusi, dan lain-lain. Isinya biasanya mengucapkan salam, lalu mengucapkan rasa syukur, dan ucapan terima kasih karena sudah diberikan kesempatan menjadi moderator di acara tersebut. Contohnya, misalnya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, langkung tipayun urang sanggakeun puji sinareng syukur ka Gusti Nu Maha Suci. Anu parantos maparin rupaning kanikmatan kanggo urang sadaya. Hatur nuhun ka saderek panata acara anu parantos maparin kasempetan kasimkuring kanggo janten panumbu catur dina ieu kasempetan. Ya, itu contoh bubuka. Oke, kebayang ya bubuka itu seperti apa ya? Nah, anu kedua, pangwilujeng kapamilon atau mengucapkan selamat ke para peserta yang hadir atau audiens ya. Pangwilujeng kapamilon nyata satuluina pikeun nembongkeun rasa someah jeung pikaresepeun. Hade upama ngawilujengkeun sumping ka para pamilon anu geus aya di rohangan acara. Ya, jadi untuk melihat atau untuk menunjukkan kalau kita itu ramah gitu ya ke para audiens. Dan lebih bagus lagi kalau kita mengucapkan selamat datang ke para audiens yang sudah ada di ruangan. Contoh lagi, wilujeng sumping ka para pamilon, ieu acara diskusi nu matak kataji. Kantenan pisan atuh da lumangsungna oge di gedong anu sakieu saena nyaeta gedong Aula SMA 3 Cibinong. Nah, misalnya seperti itu ya. Yang sudah hadir kita sambut, kita berikan selamat datang. Gitu ya, Nak. Lanjut lagi yang ketiga nyaeta pedaran singget kasang tukang jeung tujuan presentasi. Artinya itu kita harus menjelaskan singkat aja apa sih latar belakang dan tujuan dari presentasi yang akan berlangsung nanti. Ya, usahakeun sangkan pamilon ngarasa katarik kana materi anu dipedar ku pangjejer. Jadi usahakan si peserta atau audiens itu merasa tertarik nih, oh materinya ternyata seru juga nih gitu yang akan dibawakan oleh si pemateri nanti atau narasumber. Ya, carana kumaha? Carana nyaeta nyaritakeun kasang tukang jeung tujuan presentasina. Eta nya panumbu catur ngupayakeun sangkan topik anu dipedar teh seolah-olah hal anu penting, up to date-nya atau aktual sarta raket jeung kahirupan sapopoe pamilona. Gitu ya. Jadi kita tugasnya
mengupayakan untuk si topik itu yang akan kita bahas itu seolah-olah hal yang penting, yang aktual, yang up to date, ya. Juga erat kaitannya dengan kehidupan kita sehari-hari. Gitu. Contohnya, seperti ini. Ieu acara diskusi teh kasang tukangna lantaran aya rasa prihatin kana naon misalna kana suatu kejadian A. Nah, ku kituna ieu tujuan diskusi teh nyaeta bla bla bla. Nah, gitu. Misalnya, acara seminar A. Nah, kita harus membacakan dulu atau menjelaskan dulu nih ke si audiens latar belakangnya tuh apa, kenapa ini dibahas, tujuannya itu apa, ya. Harus jelas dan sebisa mungkin menarik perhatian mereka. Gitu, ya. Lanjut. Anu kaopat nyaeta wanohkeun pangjejer jeung topik presentasina. Kita harus mengenalkan siapa narasumber yang akan membahas topik tersebut, juga topik presentasinya itu apa. Nah, dina waktu ngawanohkeun pangjejer, usahakeun sangkan pamiarsa ngarasa yakin kana kualitas jeung kamampu pangjejerna. Ya, jadi ketika kita mengenalkan si pemateri atau narasumber ini juga topik presentasinya, nah, di waktu yang kita mengenalkan si pemateri itu, usahakan si audiens itu merasa yakin nih dengan kualitas dan kemampuan si pemateri untuk menjelaskan presentasi dengan tema yang akan dia bawakan. Gitu, ya. Contoh kalimatnya seperti apa sih, Bu? Nah, contoh kalimatnya. Sangkan ieu acara diskusi langkung hegar, parantos calik sareng urang sasarengan, salah sahiji ahli dina widang naon, misalnya dina widang budaya. Nyaeta Kang Saha atau Ce Saha gitu nya. Anjeunna gumelar di kampus mana, di bla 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 segala macem, kantos mancen damel di mana, terus pokoknya dijelaskan dia siapa, kita kenalin, terus apa namanya, kelebihannya apa, dia itu suka ngisi seminar di mana misalnya gitu ya. Jadi kita sebagai mereka sebagai audiens, mereka yakin gitu kalau si pemateri ini memang sudah ahlinya dalam materi atau presentasi yang akan dia bawakan gitu ya. Lanjut lagi anu kalima nyaeta nangtukeun waktu jeung aturan diskusi. Ya, waktu nu diatur teh ngawengku waktu pedaran jeung dina jirangan tanya jawab. Jadi kita menentukan waktu dan aturan diskusi. Waktu yang diatur itu meliputi waktu untuk si pemateri menjelaskan materinya, ya, juga waktu untuk sesi tanya jawab. Seperti itu, ya. Misalnya gimana Ibu kata-katanya? Nah, kata-katanya misalnya, dina ieu diskusi unggal pangjejer di haturanan kanggo medar naon-naon anu baris didugikeun salami misalnya 30 menit gitu. Ya. Teras atos kitu dina jirangan tanya jawab dipasihan kesempatan 2 jirangan atau 2 sesi gitu ya, waktosna salami nah berapa menit untuk sesi tanya jawab gitu ya. Tangtosna sabada tentunya setelah si pemateri itu misalnya tangtosna sabada Bapak A ngadugikeun pedaranana. Seperti itu ya. Tentunya sesudah Bapak siapa menjelaskan presentasinya gitu ya. Lajeng deui anu kagenep nyaeta mere waktu kapang jejer pikeun medar materina. Jadi kita memberikan waktu untuk si pemateri atau narasumber untuk menjelaskan materinya. Dina ieu bagian pangjejer dibere lolongkrang waktu anu geus ditangtukeun samemehna. Contona, haturanan ka pangjejer anu kahiji misalna Bapak Dedi nya kanggo ngadugikeun pedaranana. Nah, sesudah itu baru si Bapak narasumber ini mengambil alih mengambil kesempatan yang sudah diberikan oleh moderator untuk menjelaskan presentasi dan materi yang sudah dia siapkan gitu ya. Lanjut,
Anu katujuh nyaeta ngarangkum eusi pedaran. Carana kumaha? Carana nyaeta nuliskeun pokok-pokok utama anu dipedar. Makanya tadi kita disuruh membawa apa? Catatan kecil, ya. Buku catatan kecil untuk itu, untuk mencatat pokok-pokok utama yang dijelaskan oleh si narasumber, ya. Teu kudu panjang teuing, tapi intina bae. Ya, jadi nggak usah terlalu panjang, intinya saja. Panumbu catur bisa macakeun deui pokok-pokok pedaran anu geus ditepikeun. Ya, jadi kita nih moderator bisa membacakan lagi pokok-pokok pembahasan yang sudah dijelaskan atau sudah disampaikan oleh si narasumber. Bisa cindekeun nya, tapi bisa oge henteu. Gumantung kaperluan. Jadi tergantung keperluannya saja. Nah, nu tangtuna ieu teh diperlukeun pikeun narik pamilon sangkan nanya. Jadi, takutnya ada peserta atau audiens yang lupa gitu ya. Oh, tadi mau nanya ini tapi lupa gitu atau tadi ngebahas apa ya gitu. Nah, kita kita apa namanya? Kita review lagi dengan catatan yang kita bawa, yang kita tulis itu yang singkat, kita bacakan intinya dari hasil presentasi itu apa. Nah, untuk menarik perhatian si audiens nih. Oh gitu ya tadi si seminarnya. Ah, mau nanya ini gitu. Jadi rame gitu si seminarnya nanti, si acaranya itu nanti ya. Karena setelah si moderator membacakan lagi catatan singkatnya, itu bisa menarik perhatian audiens untuk nanti di sesi tanya jawab. Seperti itu ya. Anu kadalapan nyaeta ngahaturkeun pamilon pikeun nanya. Sesudah kita rangkum isinya, kita jelaskan kembali reviewnya sedikit. Nah, sekarang kita mempersilahkan atau membuka sesi tanya jawab untuk para audiens untuk bertanya. Ya. Nah, jadi biasana sesi diskusi atau tanya jawab teh dibagi jadi sababaraha jirangan. Jadi sababaraha sesinya unggal jirangan dibere kesempatan pikeun 3 urang nu nanya. Biasanya 3 orang yang bertanya. Tapi dilihat juga dari kesepakatan waktu yang dibuat oleh panitia acara. Ya. Contohnya, bilih panasaran keneh kana pedaran anu tos didugikeun haturanan kanggo para pamilon pamilon sadaya kanggo ngajengkeun patarosan ya untuk mengajukan pertanyaan. Nah, dina jirangan kahiji urang pasihan lolongkrang kanggo 3 urang anu bade naros. Nah, langsung tuh aya nu bade naros gitu aya patarosan. Nah, nanti biasanya audiens itu pada ngacung tuh ya, nanti kita kasih mikrofonnya dia untuk bertanya. Moderator menulis namanya siapa yang bertanya juga pertanyaannya seperti apa gitu ya. Nanti biasanya dibacakan lagi pertanyaannya, diberikan kepada si narasumber untuk narasumber nanti menjawab pertanyaan dari si audiens. Seperti itu. Nah, lajeng di anu kasalapan nyaeta panuhun ka pangjejer jeung pamiarsa. Jadi kita mengucapkan terima kasih ke pemateri juga ke para audiens. Ya, tepikeun kalawan ikhlas jeung someah. Jadi kita harus menyampaikan dengan ikhlas, dengan ramah ya. Komo mun dibarengan ku imut jeung pasemon anu hegar ya. Contoh kalimahna, contona. Hatur nuhun pisan ka Bapak Dedi misalna anu parantos babagi ilmu sareng pangalamanana dina ieu acara diskusi. Panuhun oge kasanggakeun ka para hadirin sadaya utamana kanggo partisipasi aktif salami lumangsungna diskusi. Kitu nya. Ayeuna anu terakhir nyaeta mungkas acara. Ya, sudah selesai pembahasan pematerinya, lalu juga sudah masuk ke sesi tanya jawab ya. Nah, sekarang tugas moderator yaitu mungkas acara atau menutup acara. Pungkas acara ku rasa syukur ya. Jadi tutup acaranya dengan rasa syukur. Hade upama ngagunakeun ungkara anu ngahudang sumanget. Bisa oge ku kalimah anu nimbulkeun rasa optimis karena pedaran anu geus ditepikeun ku pangjejer. Contoh kalimatnya. Alhamdulillahirrabbilalamin urang sami-sami parantos ngadangukeun pedaran anu matak ngahudang rasa sumanget sareng percaya diri.
Nah, mugi-muginya ieu diskusi teh janten salah sahiji jalan supados pikiran urang ngalangkung jembar. Nada dihapunten, bilih aya basa anu kirang merenah kana manah, mugia jembar pangapunten, awi limit tamiang lesang, sakitu anu kapihatur, urang pungkas wae ieu diskusina, sumangga nyanggakeun deui ka panata acara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, seperti itu ya. Jadi kita ucapkan rasa syukur, terus diselipkan juga kata-kata yang yang ramah gitu. Nah, setelah itu jangan lupa diberikan lagi ke panitia acara untuk nanti selanjutnya acara seperti apa. Oke, materinya cukup. Sampai di situ Ibu menjelaskannya. Semoga bisa dimengerti. Kalau ada yang belum mengerti, boleh langsung tanya ke saya saja. Ya, mohon maaf, kita tidak bisa ketemu dulu nih secara tatap muka karena satu dan lain hal. Semoga materinya tetap bisa diterima dengan baik. Ya. Jangan lupa tugasnya dikerjakan. Atur nuhun sadayana nya. Amit mundur, amit mungkur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.